Dewch ni weddio. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron, ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti bresynoli dy hun yn ein plith, ac i agosau at bob un ohono ni. Nertha ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy gannu'r emyn rhif 118. Iesu yw'r enw mawr digoll drwy'r ddaear oll ar nef, angylion, dynion, drwg a da, a blygo iddo ef. 118 gen i sefyll i'w chanu. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuad. Fydd ein cwrdd misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis, sef Tachwedd y 15fed. Fydd hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i gael ni tra'r ein heistedd emyn rhif 135, 135.
Fe ddaw'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr Amos. Nawr ten, os dwch chi o hyd i'r salmau ac yna symud ymlaen, ydwch chi ar draws Eseia a Jeremia. Ac yna chydig wedyn Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos. Dwi ddim yn bell ar ôl Ezekiel ac Daniel. Felly Amos penod 5. Dwi'n dechrau yn yr adnod gyntaf. Gwrandewch y gair hwn a godaf i'ch erbyn, sef galarnad o di Israel. Y wyri Israel a syrthio, ni chyfyd mwy, gadawyd hi ar ei thir, nid oes ei cyfyd. Can ys y modd hyn y dywed yr arglwydd ddiw, y ddinas aeth allan a 1,000 a weddill 100, a'r hon aeth allan ar ei chanfed a weddill 10 i di Israel. Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel, ceisiwch fi a byw fyddwch. Ond nac ymgeisiwch a Bethel, ac nac ewch i Gilgal, ac na thramwywch i Berseba, oherwydd gan gaeth gludur Gilgal a Bethel, a fydd yn ddiddym. Ceisiwch yr arglwydd a byw fyddwch, rhag iddo dorri allan yn hyd Joseph fel tân a'i ddifa, ac na byddo a'i diffoddo yn Bethel. Y rhai a droch farn yn wermod, ac a dewch gyfiawnder ar y llawr. Ceisiwch o'r hwn a wnaeth y 7 serem, ac orion, ac a 3 gysgod angau yn fore ddydd, ac a dywylla y dydd yn nos. Yr hwn a eilw ddyfroedd y môr, ac a tywallt ar wyneb y ddaear, yr arglwydd yw ei enw. Yr hwn sydd yn erthu yr anrheithiedig yn erbyn y cryf, fel y delo'r anrheithiedig yn erbyn yr amddiffynfa. Cas ganddynt a gyrryddo yn y porth, a ffiaidd ganddynt a lefaro yn berffaith. Oherwydd hynny am i chwi sathru y tlawd, a dwy'n y beichiau gwenydd oddi arno, chwi adeiladaswch 2 o gerig nadd, ond ni thrigwch ynddynt, planaswch wynllanoedd hefryd, ac nid yfwch ei gwyn hwynt. Cynnes mi a adwain eich anwireddau lawer, a'ch pechodau cryfion, y maent yn blino y cyfiawn, yn cymryd iawn ac yn troi heibio tlawd yn y porth. Am hynny y neb a fyddo gall a stega yr amser hwnnw, canes amser drwg yw. Ceisiwch ddaioni ac nid drygioni, fel y byddwch fyw, ac felly yr arglwydd Duw y lluoedd, fydd gyda chwi, fel y dywedaswch. Casewch ddrygioni, a hoffwch ddaioni, a gosodwch farn yn y porth, fe allai y bydd yr arglwydd Dduw y lluoedd yn raslon i weddill Joseph. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ddod at un sydd yn croesawu ni oherwydd ein bod yn blant i ti a fod yn dad nefol i ni. Ac i ni yn blant i ti oherwydd yr hyn rwy ti wedi drefnu, cyn amser i ti drefnu ffordd iachawdwriaeth, i ti anfon dy fab yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma. Ac felly o Dduw oherwydd ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad ef, i ni yn gallu dod ger dy fron di unwaith eto, oedfa arall wedi dod. Ac o Dduw i ni gallu dod yn hyderus bod na groeso a grandawiad, ac eto Dduw yn dod yn llawn ofn hefyd a pharchedig ofn. Ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog Dduw, ac yn gofyn i ti fadden ni am pa mor aml i ni yn dod yn y modd na ddylsen ni ddod. I ni'n dod mewn ffyrdd yn llawn pechod, yn blant i ti, wedi'n maddau, i ni dal yn crwydro i'r dde ac i'r chwith, ac yn gofyn i ti fadden ni am hyn, yn madden ni ein bod ni'n tynnu'n golygon oddi arna ti, ac yn gadael i bethau'r byd yma i'n tynnu ni lawr. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn am nerth, i ni dy geisio di gyda'n holl nerth, o'n holl gorff o Dduw, yn holl meddyliau, yn holl henaid, yn holl dymuniadau ni, pob peth sydd yn wir amdano ni, y byddwn ni yn dy geisio di, ac yn deheu am cael mwy o'r gwmnïaeth yma yn ein plith ni. I ni yn gofyn o Dduw, byddu di yn caniatau i bob un enaid sydd yma, i ni brofi dy agosatrwydd ato ni, i ni fedru dweud ein bod yn gwybod y fod ti yma yn ein plith. O Dduw, gad i ni fedru i tystio i hynny, i brofi o'r ffaith dy fod ti wedi siarad â ni, dy fod wedi'n helpu ni yn ein haddoliad, bod ein calonau wedi llamu oddi mewn,
wrth i ni ganu dy glodydd a clywed am ffordd iachawdwriaeth. O Dduw, maddu ni mor aml bod ein cylonau ni'n oeraidd, ac nad yw'r pethau hyn yn ein lloni ni fel ag y dylsent, ond i ni yn gofyn i ti i weithio yn ein plith mewn fath ffordd. Mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod yn ein plith ni, a bydd enw di yn cael ei ddyrchafu gorywch pob enw arall. Ac dyna yw ein dymuniad am ein gwlad ni, y bydde di'n cael dy ddyrchafu unwaith eto yn y wlad hon. Ac o Dduw'r hoff fydd ni i ofyn ac i ddisgwyl y gellu di weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith. Felly o Dduw, trigarha wrth ein bendithio ni, y diogelu ni, rhag ymosodiadau'r un drwg. Ni'n gofyn felly y bydd enw di nawr yn cael ei foliannu yn ein plith ni. Te'r bendithio ni, ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych ni ganu emrif 285. Mae'r iachawdwriaeth Rhath yn ddigon i bob rhai, a gorwyd ffynon glanhad pob pechod cas a bai. 285 gen i sefyll i'w chanu.
Byddaw yn testyn o lyfr Amos, 5 benod ac adnod 4. Amos 5, adnod 4. Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel, ceisiwch fi a byw fyddwch. Nawr roedd y proffwyd wedi ei alw i ddatgan gair Duw. Fel pob un o weision yr arglwydd wedi cael ei galw i ddatgan gair Duw, a dyletswydd y proffwyd oedd i fod yn ffyddlon. Pa beth bynnag y neges, da yn tei drwg. Cyfrifoldeb y proffwyd oedd i fod yn ffyddlon. Yr oedd dal i gyflwyno'r neges, pa beth bynnag yw canlyniadau y cyhoeddiad. Lle chi ddychmygu gwleidyddion heddi, mae gwleidyddion yn newid yr hyn sydd ganddyn nhw ddweud mor aml yn unol ar gynulleidfa. Maen nhw yn edrych ar y gynulleidfa ac yn meddwl beth gyfedra i ddweud fydd yn ennill pleidleisiau. Ac felly maen nhw'n newid ychydig bach ar yr hyn maen nhw'n ei ddweud. Ac lle chi ddychmygu sawl cyfarfod lle mae pobl yn newid mymryn. Falle ar yr hyn yr oedden nhw'n bwriadu ddweud oherwydd yr rhai oedd o'i blaen nhw. Falle ddim am cyflwyno rhyw ffaith bellach achos bydde fe'n amhoblogaeth. Ac felly maen nhw'n newid falle yn dweud ychydig bach o gelwydd o dro i dro. Ond does gan y proffwyd, does gan y gweinidogion yr arglwydd ddim yr hawl hynny. Does dim dewis beth yw'r neges. Does dim dewis i fod hynny. Does dim dewis i fod, yna pan bob prynhawn di Sul neges efengil yw hi. Achos fe ddyle bob Sul fod yn cynnwys neges efengil. Ac falle'r bore a'r nos hefyd, os oes yna 2 oedfa, ond yn sicr os mae un yn sicr neges efengil dyle fod. Mae eisiau cyhoeddi'r efengil gymaint a phosib. Ac felly hefyd, lle mae yna le gyda ni ddysgu'r saint, chi'n dod ar efengil i fewn. Does dim dewis i fod. Sut mae pobl yn gallu llwyddo perswadio eu hunan i bregethu peth eraill dwi ddim yn siŵr. Mae angen pregethu croes Crist drwy'r adeg. Ffordd iachawdwriaeth. Dod â gymaint i mewn o'r holl ysgrythyr, ond canolbwyntio, dod yn ôl yn wastadol at y groes. Does dim dewis. Ond yma, mae Amos yn galw ar bobl i'w wrando ac i ystyried y neges oedd ar ddod, ond yr oedd yn gondemniad, ond hefyd mi roedd yn rybydd. Ac felly, unwaith eto, dyw e ddim yn bleserus nag yw e. Pan mae rhaid pregethu am bechod, a pan mae rhaid pregethu am bechod i'r digred, ond hefyd, hyd yn oed waith byth pregethu am bechod i'r credinwyr. Chi'n meddwl fod pregethu am bechod yn mynd i fod yn anodd ac yn beryglus yn yr oes yma, ambell waith dwi'n meddwl fod yn fwy peryglus i pregethu i'r credinwyr am bechod. Achos bron iawn, mae'r credinwyr yn dweud pa hawl sydd â chi i grybwyll fod angen i fi edifarhau lle dwi wedi pan des i'n Gristion. Mae'n eich i feddwl ydyn nhw wedi deall unrhyw beth yn y lle cyntaf. Mae swydd y proffwyd yn un anodd iawn. Yr adnod gyntaf yn dangos yn gwrandewch y gair hwn a godaf i'ch erbyn, sef galarnad o di Israel. Mae gen i air yn eich erbyn chi. Mae'n air, mae'n rhaid i mi bregethu, mae'n air gan yr arglwydd. Ac roedd y mor bwysig, ac eto ystyried o gwrthwynebiad y gafodd y symudwn ni mlaen i'r 10fed adnod, gwrandewch ar hwn. Cas ganddynt a gyrryddo, esgusodwch fi, cas ganddynt a gyrryddo yn y porth, a ffiaidd ganddynt a lefara yn berffaith. Na i ddarllen hwnna to, achos mae werth i ddarllen e. Cas ganddynt a gyrryddo yn y porth, a ffiaidd ganddynt a lefaro yn berffaith. Lle chi ddychmygu peth, ond nid yw hwnna'n wir. Y proffwyd sydd yn pregethu yn y porth, y mae yn gas ganddynt. Dyn nhw ddim yn licio fe. Hyd yn oed yn waith, ffiaidd ganddynt a lefaro yn berffaith. Maen nhw'n edrych ar gweision yr arglwydd fel ffiaidd. Dych chi'n credu bod yn bosib? Yn anffodus, y mae yr un mor wir heddi ag yr oedd yn yddiau Amos. Fe welon ni fe yn ystod adeg Iesu Grist ac yn ystod
gweinidogaeth yr apostolion a'r disgyblion, fe welon ni fe yn yr eglwys fore ni wedi gweld trwy gydol hanes yr eglwys. Onid yw hwnna'n ddisgrifiad teg, cas ganddynt gweision yr arglwydd. Y pobl sy'n pregethu'r gwir, a ffiaidd ganddynt a lefaron berffaith. Mae dal yn broblem. Mae'r byd oddi allan yn fodlon cyn belled nad oes neb yn ei rhwystro nhw rhag pechu. Onid yw hwnna'n wir? Cyn belled bod ni ddim yn ymyrryd yn ei bywydau nhw, yn y gwaith, yn y gweithle, yn y stryd, yn y teulu, cyn belled, os chi wedi gweld yn eich teulu chi siwr o fod, os ych chi'n caniatáu i bechod fynd heb unrhyw sylw, fydd pawb yn hapus. Ond yr eiliad i chi'n cwestiynu rhywbeth, hyd yn oed edrych, chi'n gallu gweld mae yna gorddi oddi mewn. Chi'n gweld yn y gwaith, chi'n gweld yn y strydoedd. Dyw pobl ddim yn licio os ydych chi'n neud ydyn nhw deimlo'n euog. Does dim rhaid hyd yn oed dweud yn rhywbeth. Dwi'n cofio nôl dydau coleg cael clywed trwy bobl eraill beth o pobl yn meddwl amdano fi ac ambell un arall. Ac yn dweud, maen nhw'n eich cysau chi achos bod chi yn eu parddio nhw am fynd allan i'r dafarn ar nos Wener. Ond o'n i erioed wedi dweud y fath beth. O'n i'n dweud bod yn anghywir. Mi roedden nhw'n gwybod bod ni'n credu'r peth. Ond o'n i erioed wedi dweud wrthyn nhw. Dwi ddim yn cofio trafod ydym un ohonyn nhw. Ond roedden nhw'n ein cysau ni. Ac mae yna rhywbeth yn does, mae yna rhywbeth am bresenoldeb Cristion. Os yw'r Cristion yr un dylsefod, yn aml, mae yna rhyw gorddi sydd yn digwydd. Mae yna rhywun yn mynd i deimlo'n euog. Ac os oes rhaid sefyll i fyny, lle bynnag mae yn erbyn pechod, i chi'n gallu gweld sut mae yna rhywbeth yn dod, ac mae e'n gas ganddynt, mae e'n ffiaidd, mae e'n fwy felly, mae'n bersonol fan hyn, a ffiaidd ganddynt a lefaro yn berffaith. Maen nhw'n edrych ar yr un sy'n pregethu fel un ffiaidd. Cyn belled, gadewch i ni fod i byw ein bywyd crefyddol neu ein bywyd digrefydd, sdim ots dyn ni, cyn belled bod chi'n gadael ni fod. Peidiwch chi da chi ac argyhoeddi ni o unrhyw beth. Ond o'n aml o fewn yr eglwys ceir yr adgasedd yma ymhlith y crefyddol. Gan amla, mi fydde llawer yn gallu tystio hyn. Yr rhai sydd wedi dangos y fwyaf atgasedd, dwi'n cofio unwaith pan yn ifanc yn gwahodd pobl i ryw oedfa'n bell o fan hyn. A pan sut sylweddolodd y person yma pwy o'n i, dwi ddim yn gwybod. Pan holodd e pwy o'n i. Am ddim reswm, a fe drodd ei wyneb yn biws, ac yn poeri, ac yn casau'r ffaith am un o'i mynedd yn had wedi ysgrifennu. Ac yn i'n meddwl, dyna i chi, pobl crefyddol, sydd yn casau'r efengil, hyd yn oed efengyledd yn aml, sydd yn casau'r efengil mwy na'r byd hyd yn oed. A maen nhw'n dod wyneb yn wyneb gyda'r neges yma. Gadewch i fi fyw fel y mynaf, peidiwch am herio fi, a fydd popeth yn iawn. Pregethwch i faint bynnag bynnwch chi, trefnwch i faint bynnag mynnwch chi o gyfarfodydd, cyn belled bod chi ddim yn neud i fi deimlo'n anghysurus. Dyna beth oedd Amos yn ei wynebu. O, mae yna gyngor pwysig yma. Mae'n dweud cefnwch ar bechod, ac yna mae'n dweud ceisiwch ar arglwydd, ac yna olaf ac yn drydydd cadwadigedd sicr. Cefnwch ar bechod. Dyma'r cyngor, yma'r Amos, ond dwi ddim yn neis. Nag i fydd Amos i deffro yn y bore, mae'n dweud, o na, mae rhaid fi bregethu am bechod eto. O, na, be dwi'n mynd i wneud, son o'n mynd i licio fi lot fawr nagyn. Dwi'n ddim yn mynd i licio hwn, achos be dwi'n mynd i pregethu amdano heddi, mae'n mynd i fod yn union beth sydd angen i reina i glywed, ac dwi'n ddim yn mynd i licio fe, ac felly bydd Amos yn dweud, o, gai fi nôl i'r gwely. Gai fi nôl arall te, gai fi nôl arall, ac gynulleidfa arall, sydd ddim mor berthnasol ydyn nhw, ond na, mi roedd rhaid iddo bregethu'r hyn oedd o'i flanau, ac mae'n dweud cefnwch ar bechod. Ond ydyw bydde pob pregethwr siwr fod yn dweud yr un peth. Mae pregethu am bechod, mae fel gwynebu wal o gerig pan yn galw ar bobl i gefnu ar bechod. Gan nad yw dyn yn naturiol yn gallu gweld ei bechod, dwi ddim yn naturiol iddo fe. A mwy na hynny, mae'n mwynhau ei bechod. Felly mae yna sawl problem yn hyn. Mae'r dyn sydd wedi ei eni yn naturiol, dwi ddim yn gallu gweld fod unrhyw beth amdano fe'n bechadurus.
Ond yn ychwanegol at hynny, mae e'n mwynhau'r pechod hefyd. Fe gafodd ei ieni mewn pechod, ac I ddweud y gwir, fe darodd fi wrth fi baratoi hwn. Dyma'r unig beth y mae pechadur yn gyfarwydd ag e, pechod. Dyw e ddim yn gwybod dim byd arall, mae yna rhywbeth am fod yn gyfarwydd ar rhywbeth. I chi wedi, mae'n dod yn fel ail natur I ni'n dydi, os I chi wedi cael eich magu ar aelwyd sydd yn hoffi math o fwyd, mae'r math o fwyd na wastad I chi'n mynd I hoffi fe. Os ydy teulu'n hoffi rhyw chwaraeon fel arfer, fe fydd yr holl teulu'n hoffi'r chwaraeon yna. Neu beth bynnag yw e, pleser cerddorol. Os y pobl yn licio cerddoriaeth, mae'r holl teulu'n mynd I licio cerddoriaeth. Mae yna rhywbeth ni'n naturiol wedi cael ein cyflwyno o ddyddiau cynnar. Wel, chi'n gwybod beth sy'n wir am bob un? Mi ni gyd wedi cael ein genu'n bechaduriaid. Dyma'r peth mwyaf naturiol I ni. Ni mor gyfarwydd â phechod. Pechod ydyn ni. Dyna yw dyn. Mae wedi ymdrybeiddi mewn pechod. Ers y dyddiau cyntaf, y gogwydd yma at hunanoldeb, y naturiol, ceir yr awydd I amddiffyn ei hun, I dalu nôl hyd yn oed. Ond nid yna'r peth mwyaf naturiol I ni'n neud. Pan mae rhywun yn ein tramgwyddo ni, beth yw'r peth cyntaf? Talu nhw nôl. Paid I siarad â fi fel na. Ti'n mynd I chael I nawr. Fe geid I ddi. Pan gai gyfle, fe geid I ddi. Mae'n naturiol I ni gyd wedi wneud e. Mae'n naturiol I ni. Bod ni hefyd, mae dyn yn rhan o'r rasesau Duw, I ni'n gallu gweld bod dyn yn gallu gwneud rhai pethau da, ond dyn nhw'n mynd rhyw werth yn ysbrydol, dyn nhw'n mynd I ennill a chawdwriaeth, ond trwyddo fe gyd wedi llygru holl y ddyn, mae pechod. Ac felly, does dim syndod fod hyn a ddywed Amos dal yn wir heddiw, cas ganddynt a gyrraedd yn y porth. Does neb yn licio stŵr. Does neb yn licio fe. Pryd bynnag mae rhywun yn cyrryddu rhywun, mae yna rhywbeth oddi mewn I ni sydd ddim yn hoffi fe. A ffiaidd ganddynt a lefaron berffaith. Ac os ni'n gweld rhywun yn dweud rhywbeth sy'n berffaith, sydd yn gwbl iawn, bron iawn I ni'n dod i'r pwynt I ni'n edrych ar nhw fel ffiaidd. Mae'n air ydy. Mae'r gair ffiaidd, pan chi'n defnyddio'r gair ffiaidd bob dydd, mae'n ddifrifol yn diwedd. Os chi'n dweud, mae hwnna'n ffiaidd. Ond I feddwl bod pobl yn dweud hynny am weision yr arglwydd, ffiaidd, am bregethu'r efengil. Ond dyw e ddim yn syndod nag yw. I ni'n delio gyda pechod a Satan ei hun. Ac felly does dim syndod fod ar fath atgasedd. Mae dyn yn mwynhau'r hodion y tywyllwch, dyma'i natur e, dyma be mae gyfarwydd ag e. Ac mwyn gweld eich pechod, rhaid iddo fo fod yn rhywbeth oddi allan I ni. Mae rhaid iddo fo fod yn rhywbeth goruwch naturiol. Mae rhaid iddo fo fod yn rhywbeth gwirthiol. Dyma beth yw Cristnogaeth, mae yn oruwch naturiol. Mae y goruwch crefydd ddynol, deiarol. Mae rhaid I rhywbeth oddi fri ddod, i'r ysbryd glân ddod, ac agor y llygaid I weld y pechod. Fedrith dim un enaid weld I bechod, ond I bai yr ysbryd glân ddod ac agor y llygaid. Rhaid I chi weld rhywbeth o goniant Duw a goleini'r hyn I oleio eich pechod. Mae goleini a gogoniant Duw yn goleio y bryntni sydd yn eich enaid. Ac eto, I ni'n gwybod, mae cyfrifoldeb yn llwyr arnoch chi. Yr ydych yn gwbl atebol am bob un pechod. Yn atebol am wrthod edi farhau. Mae yn ddirgelwch yn diwedd. Ond dyna yw'r gwirionedd. Mi bydd yn hawdd iawn peidio pregethu na. Bydd yn hawdd iawn gadael hanner y peth allan. Ond fedrwn ni ddim, mae yn ddirgelwch. Mi rydych chi'n ddall, ond eich bai chi we. Ond fedrwch chi ddim gweld heb waith yr ysbryd glân. Mae rhaid ni bregethu fe. Dyna'r gwir. A mae'n gwneud synwyr. Mae'n gwneud perffaith synwyr. Ac eto trial esbonio fe fedrwn ni ddim. Ond dyna yw profiad dyn, dyna yw profiad, dyna mae'r ysgrythau I dweud, mae'r pethau yma tu hwnt I ni. Ond beth ni yn gwybod yw, mae dyn yn gwbl atebol, ac mae dyn am fod yn ddall, mae am fod yn ei bechod, a mae am wrthod yr efengil. Ond mae'r dal rhaid I ni bregethu am bechod, ac am farn. Drwy gydol y benod hon, mae cyfeirio at farn, oedd ar ddod ar y bobl, adnod 2 a 3, y wyri Israel a syrthiodd, ni chyfyd mwy, gadawyd hi ar ei thir, nid oes ei cyfyd.
Canis y modd hyn y dywed yr arglwydd yw, y ddinas a aeth allan gyda 1000 a weddill 100. Bydd 100 ar ôl. A'r hon aeth allan ar ei chanfed a weddill 10 i di Israel. Fe fydd na farn. Dyna be fydd y fan. Ac felly mae angen pregethu'r gyfraith ond oes nid mwyn hyfforddi pobl ar sut i'w gadw, o dyna'r peryg. Dydyn ni ddim yn pregethu am gyfraith Duw mwyn dysgu chi sut i fyw. Dydyn ni ddim yn mynd lan at gwleidyddion a'r prif weinidogion a'r pobl sydd yn creu rheolau a cyfreithiau ac yn dweud dyma beth sy'n goffo wneud, dyma beth sydd angen i chi wneud. Fe newn ni pregethu'r gyfraith nid mwyn neud nhw'n bobl gwell, ond mwyn i dysgu nhw bod nhw'n bechaduriaid. Mwyn iddynt dod i gredu. Ac wedyn cawn weld y newid yn ei bywydau nhw. Does dim modd i ni wella dim un person. Dwi'n ddim yn dweud ydyn ni ddim eisiau gweld cymdeithas gwell. Ond na fyddwn ni'n deall, fedrwn ni ddim gwella dim un person. Fedrwn ni ddim gwella. A mae angen pregethu'r gyfraith mwyn dangos iddynt ei pechod. Mae'r gyfraith yn athron diw Galatia 3:24. Y ddeddf gan hynny oedd ein hathro ni at Grist fel yn cyfiawnhau trwy ffydd. Mae'r ddeddf yn athro trwy ryfedd wyrth a grasusau Duw, defnyddir hyn i oleio'r enaid am ei gyflwr, am y ffaith i'r arglwydd weld pob dim. Dyma beth sydd angen ei, mae rai pregethu am farn ac am bechod, ac yna ni'n gweddio, Dduw graslon byd drigarog agor llygaid y deillon i weld ei hangen am Grist. Trwy pregethu'r gyfraith iddynt weld, cael ei dysgu bod nhw'n dod yn fyr o ogoniant Duw. Adnod 12, gwrandewch ar hwn. Canis mi a adwain eich anwireddau lawer. Mae'r arglwydd yn gwybod am eich anwireddau lawer. Ach pechodau cryfion, maent yn blino y cyfiawn, yn cymryd iawn ac yn troi heibio tlawd yn y porth. Mae'n warthus. Dyma beth oedd y bobl yn neud, oedd Amos yn dweud iddyn nhw. Mae'r arglwydd yn gweld y cyfan, y modd i chi yn delio gyda pobl dda, yn y modd i chi yn gas ac yn camdrin y tlawd, i chi'n ofnadw. Yn y ffordd i chi'n byw, i chi'n bechaduriaid, ac mae'r arglwydd yn gweld y cyfan. Mae'n gweld ac yn clywed pob peth o'n nawn ni, pob peth y meddyliom. Gai ofyn hyn i chi, ydych chi erioed wedi profi bod yr arglwydd wedi gweld pethau amdano chi nad oes neb arall wedi weld? Sneb arall yn gwybod bod chi wedi meddwl wedi ddweud wedi wrando fe, wedi wylio fe, wedi wneud beth bynnag yw e. Ond i chi wedi cael yr ymwybyddiaeth y mae'r arglwydd wedi gweld. Achos dyma beth mae'n dweud, canis mi a adwain eich anwireddau lawer. Dwi wedi gweld y cyfan. Pob un pechod. Chi wedi twyllo'ch hunan, chi wedi twyllo eraill, ond ydych chi ddim wedi twyllo'r arglwydd. Mae'n gwybod pob un dyheuad yn ein calonau, fe wel pob un cymhelliad am ein gweithredoedd yn well na gwelwn ni. Ac o'n genedigaeth ein plentyndod cynnar, mae wedi gweld pob un, mae'n gwybod pob un pechod. Rai ni wedi anghofio amdanyn nhw. A mae'r arglwydd yn gwybod am bob un. Ac yna wrth i ni dyfu trwy'n harddegau, mae wedi gweld y cyfan. Yr arglwydd adwain y cyfan. Mae'n gwybod pob un. Ond hefyd mae'n gweld pechod am ddifrifoldeb, yr hyn yw pechod. Ond ydyw yn wir, hyd yn oed ar ôl i'r ysbryd glân agor ein llygaid, nid ydym dal yn deall difrifoldeb ein trosedd yn iawn. Pa bynnag mor ddifrifol oedd ar gyhoeddiad o bechod i ni, dydyn ni dal ddim wedi gweld pa mor ofnadw oedd e. Pa mor ddifrifol oedd ein pechod. Dydyn ni dal ddim yn gallu defnyddio'r gair mae rhai pobl yn defnyddio yn bregethwyr am ein pechod ni, ffiaidd. Ydyn ni wedi gweld ein pechod ni yn ffiaidd. Adnod 5. Dyma'r cyngor y mae Amos yn rhoi i bobl Israel. Dyma beth mae'n dweud. Ond nac ymgeisiwch a Bethel, ac nac ewch i Gilgal, ac na thramwywch i Berseba, oherwydd gan caeth glydu'r Gilgal a Bethel, a fydd yn ddi ddim. Dyna chi her.
Be mae'n dweud? Be mae Amos yn dweud? Cefnwch ar bechod, peidiwch a cheisio Bethel, peidiwch a mynd i Bethel, na Gilgal, na Berseba. Mae'n dweud yn eglur, achos fe ddaw barn ar y llefydd yna. Y mae barn Duw yn mynd i ddod lawr yn drom ar y llefydd hynny. Peidiwch a'u ceisio nhw. Hynny yw, peidiwch a'u ceisio hyn maen nhw'n ei wneud. Peidiwch a'u ceisio hyn mae'r bobl yna ni'n wneud. Gan fod rhain yn lefydd yr addoli'r eilunod. Peidiwch â ceisio eilunod. O peidiwch, nac ymgeisiwch a Bethel, ac nac ewch i Gilgal, ac na thramwywch i Berseba. Mae'n dweud peidiwch a mynd yna. Allech chi ddychmygu Amos. Falle, pwy o o'i falle bod ei rhan o'i deulu fe, a mae'n gweld nhw'n mynd i Bethel. A mae'n dweud, nac ymgeisiwch a Bethel. Maen nhw'n eilyn addolwyr ac anfoesoldeb ac angrediniaeth ar holl be peidiwch yn mynd a peidiwch yn mynd i Gilgal. Mae'n gweld un arall, un o'i ffrindiau fe falle, un o'i gymdogion yn mynd i Gilgal, a mae sefyll i fyny, peidiwch yn mynd i Gilgal, peidiwch yn mynd i Gilgal, achos fyna y mae barn Duw yn mynd i ddod lawr ar heini, achos y mae'r rhain yn addoli Duwiau. Llefydd lle gynt addoli'r y gwir Dduw, ond maen nhw wedi troi at gau Dduwiau. Ond dyna beth ni'n pregethu o sil i sil. Yn anffodus, dyma beth ni'n pregethu, rhai sy'n honni, peidiwch a mynd gyda nhw, peidiwch a roed eich hunan o dan lle temtasiwn, lle mae'r un drwg yn gallu eich tynnu chi a'ch temtio chi. Peidiwch a wneud e. A oes ganddoch chi faich am eraill yn yr un ffordd mae gan Amos. A ydych chi'n pledio, ac pan mae'r pledio geiriol wedi methu a ni ddim yn gallu wneud e dim mwy, i ni'n gweddio amdanyn nhw, yn gweddio ar nos Wener, o peidiwch a mynd i ganol y ddinas heno. Neu os mae gwaith yw byd y person yma, chi'n gweld bod gwaith yw ei diwio nhw, a chi'n dweud, o, paid a gadael i'r gwaith i gymryd drosodd, a bod yn ddiwyd i beth bynnag yw'r pechod. A oes na faich fel oedd Amos yn dweud, o, peidiwch a ceisio'r byd. Peidiwch a ceisio diwiau eraill. Ymgedwch. Dyna beth mae'n dweud, ymgedwch. Trowch oddi wrthyn nhw. Trowch oddi wrth y byd. Adno 14 ac 15, gwrandewch ar hwn, mae'n dweud yn yr un fwydd, ceisiwch ddaioni ac nid drygioni, fel y byddwch fyw, ac felly yr arglwydd Duw y lluoedd fydd gyda chwi, fel y dywedaswch. Adno 15, casewch ddrygioni a hoffwch ddaioni. Dyna beth mae'n dweud. Mae'n pledio gyda nhw. O, peidiwch a caru drygioni, casewch ddrygioni. Trowch oddi wrth y byd. A'i bethau, wel, gadewch i ni symud ymlaen. Mae wedi dweud wrthyn ni beth i beidio ceisio, a beth i wneud, sef cefnu ar bechod. Yna, mae'n dweud wrthyn ni chi ceisiwch ar arglwydd. Does dim amheuaeth yr hyn oedd ar galon Amos. Dyma yw cyngor gair y Duw. Chi sydd wedi troi at dduwiau eraill, chi sydd wedi ymdrybeiddi mewn pechod, trowch o'ch pechod o eilunod a throwch at y Duw byw. Dyna, edifeirwch, dyna beth yw efe, yw trowch i ffwrdd a trowch at. Dyna yw'r efengyl. A dyma beth mae Amos yn dweud. Mae'n dweud trowch o eilun addoliad, trowch o'r pethau'r byd yma, ac o'ch pechod a'ch anghyfiawnder a'ch creulondeb chi ar holl bethau yma i chi wneud. Trowch o'r beth yna, casewch ddrygioni a dewch at y daioni. Trowch oddi wrtho. Sa'n gwrs wnaethoch chi sylwi wrth i ni ddarllen y benod, ond na'i bwysleisio fe nawr, gwrandewch ar sawl gwaith y mae'n rhoi y cyngor yma i ni dro ar ôl tro. Adnod 4. Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel, ceisiwch fi a byw fyddwch. Adnod 6. Ceisiwch yr arglwydd a byw fyddwch. Rhag iddo dorri allan yn hi Joseph fel tân a ddifa ac na byddoedd effoddo yn Bethel. Adnod 8. Ceisiwch yr hwn a wnaeth y 7 seren ac orion ac a 3 gysgod angau yn fore ddydd ac a dywylla dydd y nos yr hwn a eilw ddyfroedd y môr ac a'i tywall ar wyneb y ddaear yr arglwydd yw ei enw. Adnod 14. Os ych chi ddim wedi ddeall ei hyd yn hyn. Adnod 14. Ceisiwch ddaioni ac nid drygioni fel y byddwch fyw ac felly yr arglwydd Duw y lluoedd fydd gyda chwi fel y dywedaswch. Ceisiwch. Ceisiwch yr arglwydd. Dyna yw'r cyngor. Dyna oedd y cyngor yn yr Hen Testament, dyna yw'r cyngor yn y Testament Newydd, dyna oedd y cyngor yn yr Eglwys Fore, dyna yw'r cyngor wedi bod dros y canrifoedd ac yn rhyfedd iawn. Dyna bydd ddyle fod y neges heddi. Ond yr un yw'r broblem, ffiaidd.
Dyna fel mae'r pobl yn edrych ar rhai sy'n cyhoeddi hwn ffiaid ganddynt. Yng nghanol y condemniad sicr y wynebant o'r o'na lygedyn bach o obaith, yr oedd na farn trwy gydol y benod yma a'r cyngor i beidio mynd at eilindoliaeth ac fe fydd na farn yn dod arnyn nhw. Ond mae na lygedyn o obaith. Mae Amos yn edif ar hewch ac felly fe fydd na obaith. Mae'r arglwydd yn llawn trigaredd. Yma eto, i ni'n gweld yr arglwydd yn ymestyn allan ei law at rai nad ydynt yn heiddi. Doedd y bobl yma ddim yn heiddi. Dim byd, ond mae Amos yn dweud, ceisiwch yr arglwydd achos mae yna werth yn ei wneud e. Mae yna obaith os ych chi'n ceisio'r arglwydd. A be mae'n dweud yw, mae'n creu rhyw fath o rhesymeg ddiwiol. Mae e werth i chi ceisio'r arglwydd. Chi'n gwybod pam? Achos yr arglwydd a greodd yr holl fyd. Fe wnaeth y ser, fe a wnaeth yr holl fydysawd. Mae'r arglwydd yn adnabod y ser. Fe a'i henwodd i gyd adnod 8. Ceisiwch yr hwn a wnaeth y 7 seren ac orion ac a 3 gysgod angau yn fore ddydd ac a dywylla y dydd yn nos. Mae'n dweud sydd yn trefnu dydd a nos. Fe sy'n trefnu'r cyfan. Fe ewni'r gwely heno, fe fydd machlud hael. Fe fydd toriad gwawr bore fori, ac fe gewn ni oleuni. Ac yna gyda'r hwyr fe fydd na fachlud hael, ac fe fydd na doriad gwawr y bore wedyn, a dyna fel fydd hi am 365 diwrnod, ac am 52 wythnos y flwyddyn, ac fe fydd e'n dechrau to os na fydd yr arglwydd i dychwelyd. Fe sydd wedi gwneud y cyfan. A be mae Amos yn dweud, trowch at yr un, a wnaeth hyn, ond fe sy'n anhygol hefyd, ond hefyd, mae'n dweud, trowch at yr un a greodd y cylch dŵr. Dwi'n dwlu dysgu'r cylch dŵr yn yr ysgol. Mae un dosbarth yn ei nawr yn astudio fe, mae e mor gyffroes, dwi'n dwlu yno fe. Licen i bethau digon o wyddoniaeth da fi i fedru ateb hwn. Licen i bethau rhywun gallu, os rhywun yn gwybod yr ateb, falle allech chi anfod neges i fi ddweud wrthai. Pan greo Duw y byd a'r dŵr, a'r un dŵr sydd dal da ni. Nawr, gewch chi gwyddonwyr yn eich plith ddod i ateb y cwestiwn i fi, achos mae'r cylch dŵr yn rhyfeddol. Dwi'n yn gwybod os mwy o ddŵr yn cael ei gynhyrchu rhywsyd, dwi'n yn gwybod. Ond mae'n creu Duw y moroedd. Dyma be mae'n dweud fan hyn. Ac a 3 gysgod angau yn fore ddydd, ac a dywylla dydd yn nos, yr hwn a eilw ddyfroedd y môr, ac a'i tywad ar wyneb y ddeia. Beth mae hwnna'n dweud? Yr un sydd yn peri i'r moroedd fod, mae'n galw'r dyfroedd i fyny, ac yna mae'n syrthio lawr ar y tir. Beth yw'n ar cylch dŵr? Y rhyfedd o dŵr y môr yn anweddu gyda gwres yr hael, ac yna mae'r gahalen yn cael ei adael, ac mae'r dŵr pyr yn codi'r cymylau, mae'r cymylau'n drwm, mae'r gwyntoedd yn chwythu'r cymylau, mae'r cymylau'n dod draw fan hyn, ac yn glawio ar y mynyddoedd ac ar y bryniau, ac mae'r dŵr yn mynd i'r afonydd ac yn llifo lawr i'r llynnoedd, ac i ni'n yfed ac yn golchi gyda fe, ac yn coginio dy fe, pob math o bethau dy fe, ac yna mae'r dŵr yn cael ei glanhau nawr yn y dyddiau hyn, ac yn mynd nôl i'r môr lle mae llawn halen, a mae halen yn puro. Dyna chi greadigedd rhyfeddol, ac mae'r dŵr yn mynd nôl i'r môr, ac yna mae'n mynd nôl an i'r awyr to, ac mae'n mynd draw fan hyn, a mae'n glawio to, mae'n dod lawr fan hyn, mae'n mynd i'r afonydd, ac mae'n mynd rownd a rownd a rownd, a mae Amos yn dweud, ceisiwch hwnnw, yr un sydd wedi gwneud byd rhyfeddol, ac yn lluniodd ac a greodd y cyfan. Sut gall unrhyw un beidio credu mewn Duw sydd wedi cynllunio ac wedi creu'r byd? Ac chi'n edrych ar un maes, sef y cylch dŵr, ond edrychwch chi ar y byd natur ac anifeiliaid ac ar bryfed, pob math o bethau. Mae'n anhygol, a mae Amos yn dweud, ceisiwch hwn. Mae'n llawer gwell na cheisio eilinod, na Dyw'n gallu ynganu'r un gair sydd yn gorfod cael ei codi o'i safle. Ceisiwch yr arglwydd, mae'n dweud, ceisiwch Iesu Grist. Gan mai fe yw ein creawdwr ni. Dyna be mae Amos yn dweud, ceisiwch Grist. Ceisiwch Iesu Grist, nid ddrygion ni, ond daion ni. Yr un yn creodd ni, ac sydd yn darparu ar ein cyfer ni, ond sydd yn gwybod pob dim amdano ni, ond hefyd sydd wedi darparu ffordd gwaredigaeth i ni. Yn hytrach na gwynebu barn, mae Amos yn dweud am ein pechod, mae'r arglwydd wedi rhoi llygedyn o oleuni ac o obaith. Mae wedi ymestyn allan ei law tuag atom. Fe drefnodd y drindod ffordd a chawdwriaeth, y bydde Iesu Grist yn dod ac yn delio gyda'n drwg weithredoedd, ein twyll, ein balchder, ein angrydiniaeth.
ein gwrthodiad I ildio iddo. A be mae Amos yn dweud, ceisiwch yr un a gyflawnodd yr holl gyfraith yn eich lle chi. Ceisiwch yr un a fydd yn mynd yn yr amser hyn, ond I ni'n dweud yr un a aeth fel oen i'r lladdfa yn eich lle chi. Yr un sydd wedi mynd i'r groes ac wedi cymryd y gosb am eich mochyndra chi. Dyna be mae Amos yn dweud. Chi ddim yn heiddi maddeuant, ond ceisiwch yr un sy'n fodlon maddau chi. Dyna gras. Dydych chi ddim yn heiddi fe, ond dowch ato fe, ceisiwch yr un aeth fel oen i'r lladdfa, ceisiwch yr un atgyfododd y trydydd dydd, ac a choncrodd y bedd, Satan a phechod erych mwyn chi, ceisiwch ddaioni a phethau da, wrth droi o'r drwg, trowch at bethau da, mae'n dweud. Wrth geisio'r arglwydd, mae cymaint o bethau da gellir ei wneud wrth ei geisio. Beth yw'r cyngor bydd Amos yn ei roed I chi, a beth yw'r cyngor I ni'n ei roed I chi heddi? Ceisiwch pethau sydd yn hyrwyddo ceisio Crist. Mae bod yn ei di yn arwydd da eich bod yn ei geisio. Ond yna yw'ch cam ymhellach, gwrandewch ar ei air tra yn y tŷ. Pan I chi yn y capel o leia chi yma, wel, ond ydych chi'n gwrando. Ydych chi'n manteisio ar bob un cyfle. Beth arall, pa bethau da eraill? Byddwch yng nghwmniaeth I bobl ef, defaid ei borfa. Darllenwch ei air, galwch arno I agor llygaid eich enaid. Galwch arno, o Dduw graslon, byd rigarog I'm. Agor llygaid fy enaid I fi'n cael gweld fy angen am Grist. Dyna chi ceisio daioni. Mae'r pethau eraill yn ceisio drygioni. Dyma'r gwir ddaioni, ceisiwch Grist. A galwch arno, o Dduw graslon, byd rigarog I'm. Wel, yn drydydd ac I orffen. Cadwedigaeth sicr. Gwrandewch ar y geiriau yma eto. Na I ddarllen yr adnod yn y to, lle mae'n dweud wrthon ni y cyngor I geisio, ond edrychwch ar yr addewidion sydd yna, adnod 4, oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel. Ceisiwch fi, a beth yw'r addewid? A byw fyddwch. Adnod 6. Ceisiwch yr arglwydd a byw fyddwch. Rhag iddo dorri allan yn hi Joseph fel tân a'i ddifa ac na byddodd ei ffoddo yn Bethel. Adnod 8. Ceisiwch yr hwn a wnaeth y seren ac orion ac a dri gysgod angau yn fore ddydd ac a dywylla y dydd yn nos yr hwn a eilw ddyfroedd y môr ac a'i tywall ar wyneb y ddaear yr arglwydd yw ei enw. Adnod 14. Ceisiwch ddaioni ac nid drygioni. A beth fydd yr ateb? Fel y byddwch fyw. Ac felly yr arglwydd Duw y lluoedd fydd gyda chwi fel y dywedaswch. O, dyna I chi addewid pendant. Mae mor sicr ond yw. Yr arglwydd na all ddweud celwydd, yn addo rhoi bywyd. Mae wedi addo. Mewn un pennod yn Amos 5. Pwy fydde meddwl? Amos 5. Mae yn anodd ffeindio Amos ond yw. Mae wir yn anodd ffeindio Amos. Felly troi tydylennau, os ych chi'n mynd ofalus, chi wedi mynd drosto fe. Chi'n mynd, ble mae wedi mynd? Ond yn ganol yr Hen Testament, yn y proffwydi yma, yn ganol pennod 5, trwy gydol pennod 5, be mae'n dweud? Ffordd iachawdwriaeth, ceisiwch Grist. Yr arglwydd na all ddweud celwydd, mae yno, ym mhennod 5, mae trwy gydol yr ysgrythyr, ond mae fan hyn. Nad ydyn ni'n heiddi hyn, mae'n addo i'n cadw trwy bywyd ac yna hyd tragwyddoldeb. Mae'n addo bywyd ysbrydol. Ef yw awdur bywyd, ond ef sydd yn anadlu bywyd yr enaid marw hefyd. Trwy waith yr ysbryd glân, mae'n plannu hedyn bywyd a sancteiddrwydd yn yr enaid. Dyna be mae'n neud. Sut mae'n neud hynny? Ni'n yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Mae hwnna tu hwnt I ni. Mae rhyw lawdriniaeth ysbrydol sydd y tu hwnt. Yr unig beth ni'n gwybod yw, mae'r ysbryd glân yn dod ac mae'n plannu hedyn bywyd sancteiddrwydd yn yr enaid. A dyma sydd yn cychwyn y broses. Nawr mae'r enaid yn dechrau gweld pechod ac mae'n dechrau gweld nid y pregethwr fel ffiaidd. Mae'n gweld I bechod fel ffiaidd. Nawr, nid cas ganddo clywed lais y pregethwr. Nawr, does dim ots gyda fe llais y pregethwr. Nawr, mae ganddo fe gas tuag at I bechod.
Ac nawr mae'n dechrau troi. Mae'n dilyn cyngor. Amos mae'n troi oddi wrth pechod ac eilyn addoliaeth, ac mae'n troi at Grist. Mae'n troi o dywyllwch at y goleuni, ac nawr mae'r goleuni yn ei ddenu fe, mae gras Duw yn ei ddenu fe, ac nawr mae'n gwrando ar yr efengyl, ac mae rhywbeth am hyn sydd yn peri wenaid ei lonyddu. O dyma olygfa pan mae bywyd yn dod i'r wyneb, mae'n hyfryd. Chi wedi gweld yn yr ardd pan ych chi'n plennu hedyn, ac yn gweld gwyrddni yn ymddangos o ganol y pridd. O, mae'n gyffroes yn diwe. Os ych chi'n meddwl, fi blanodd hwnna, mae wedi dechrau tyfu. Ond hyn oed yn fwy cyffroes pan mae'r enaid wedi fywhau. A dyna chi olygfa gorau posib. Nawr o'r diwedd maen nhw'n gwrando. Ac o'r diwedd maen nhw'n ceisio. Mae'r wyneb yn troi o galedwch i ddangos llawenydd, ac nawr ych chi'n gweld rhyddhad ar y wyneb, ac mae'r baich wedi ostwng. A chi'n ei weld mae'n newid yn rhyfeddol. Ac nawr mae'r pechod yn cael ei hoelio i groes Crist. Mae'r enaid yma wedi dod, wedi clywed am ei bechod, a wedi dod a droed y groes ac yn drwm yn ei galon, ac mae'r pechod yn pwys yn drwm ar ei enaid, ac mae'n dod at y groes. Mae'n clywed fod yr Iesu'n croesawu bechaduriaid. Ac mae'n cael ei gallu. Sut mae'n gallu credu? Sut mae'n gallu ymddiried lle falle bod e wedi trio gymaint o weithio o'r blaen, ond rhywsut mae yna wyrth wedi digwydd. A mae'r ysbryd glân wedi rhoi ffydd, rhodd o ffydd yw e. A nawr mae'n gallu ymddiried fod yr Iesu wedi maddau fe, ac wedi golchi ei bechod i ffwrdd trwy ei waed e. A pan mae'r enaid am y tro cyntaf yn ymuno yn y canu, gan fod ei bechod wedi faddau'n llwyr. Gai ofyn i chi, ydych chi yn cofio ymuno yn y côr? Nid côr yr ysgol, yn côr y saint yn canu diolch i Dduw am iachawdwriaeth. Lle gynt nid oeddech yn ei fawrygu wrth ganu emynau, ond nawr fe daw diolchiadau o'ch enaid am ei holl drigareddau tuag atoch chi. Adnod 15, casewch ddrygioni a hoffwch ddaioni a gosodwch farn yn y porth. Fe allai y bydd arglwydd Dduw y lluoedd yn raslon i weddill Joseph. Fe fydd yn raslon at y sawl a ddaw at o ef. Fe fydd mae wedi addo. Mae wedi addo na fydd yn troi'r un enaid i ffwrdd. Oherwydd, fel hyn y dywed yr arglwydd wrth di Israel, ceisiwch fi a byw fyddwch. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air di ac am dy addewidion di, ac yn gofyn y bydde di yn nerthu un enaid os nad mwy, i geisio yr arglwydd ac i geisio sicrwydd cadwedigaeth. Ac o Dduw, i ni'n gwybod os wyt ti yn dwy'n enaid ata ti dy hun, yna byw fydd yr enaid hwnnw. Felly o Dduw, gweithio ni'n plith mawl a clod i'th enw di. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ni ganu Emeryw 382, 382, deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd, doed ynysoedd pell ymoroedd i gael gweld dy wyneb pryd. 382 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.